solvevincla reis, profer lumen caecis, mala nostra appelle, bona cuncta posce. Monstra te se matrem, sumat per te precem, qui pro nobis natus tulit esse tuus. Sit laus Deo Patri, summo Christo decus, Spiritui Sancto, honor tribus unus. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ci raccogliamo ora qui nella Santa Casa di Maria per ripetere con lei il nostro sì al Signore attraverso la preghiera mariana dell'Angelus. Siamo certi che il sì di Maria ha cambiato le sorti del mondo e ha permesso al Figlio di Dio di farsi carne e di vivere in mezzo a noi e con noi. Vogliamo unirci a tutta la Chiesa, al Santo Padre il Papa Francesco e a tutti coloro che si raccomandano alla nostra preghiera, per ringraziare il Padre del Cielo per il dono del suo Figlio in mezzo a noi e per ringraziarlo anche per il dono della Vergine Maria, affinché con lei e insieme a lei possiamo diventare noi stessi strumenti della misericordia di Dio e che il suo amore arrivi fino ai confini della terra. Angelus Domini hic nuntiavit Mariae. Et concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Et Verbum hic caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Gratiam tuam, quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii tui incarnationi cognovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine. Et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Per intercessionem Beatae Mariae Virginis, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite in pace. Deo gratias. Ave Regina Caelorum, Ave Domina Angelorum, Salve radix, salve porta, ex qua mundo lux est orta, gaude.